Shalom. Huriani Tuhata, nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Adoraso tamulai kebatiata, marhahawoma mahita di bagas rohata satokit. Puji Tuhata, marede hita sian buku edde nomor 10 sada, ayat sada sahatu ayat tolu. Bagasan gowar di debata ama, dohot gowar di anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar di tod di perbadia, nama no palangit dohot tanaon. Amin. Edde hukamuma di Jabhoba, edde ne baru sada, ainunga di pabahen ibana akka halongangan, nunga di paboto Jahova hatu aunai, nunga di papatar ibana hati goran nai di adopan ni akka parbegu. Nunga ditupahi siamun nai doho tangan nada badiai di ibada. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan, holan alani asini roham sabingdo, ubahen na terbaik kami marpungu di jolom, marsada ni roha martangiak tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam,
Molo adong dua manang tulu halak marpungu, marhite-hite guarmu, lehonomu do napi nangido nasida. Ale Tuhan, pasau ma baga-bagami, tangi homa pangiduan nami, lehom mana tahu hanguluan nami, lehom ma dihami saliling dihasianganon, parbinotoan dihasitongami, doho dihanguluan saliling dililingna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema edde puji-pujian sen ina par hari Kamis.
Tapuji Tuhata, marede hita, sian buku ede nomor 14 ayat 1, 1 ayat 2. Tabigema hatani debata songo patujolo di jamita turput di hari Minggu sadarion imana tersurat di Kolose bidutolu ayat 15 sahatu ayat 17 sahatu 17 di ayat 17 anon rak majaha mahita jala damini Kristusima mangarajai di bagasar rohamuna aitu sido hamu di jauh di bagasa sada daging gabe parroha mauliate mahamu Rapi tamajahasa dalam siulaon manang di hata manang di pambahenan saluhu naima marhite hite goar di Tuhan Yesus uhud madok moliate tu debata ama marhite hite ibana ima sahana martua doakan manangihon hata di debata nau peopsa jalan mangulosa amin. Tapi gema ede puji-pujian sian kor ina Naomi. Tapuji Tuhan marede hita sian buku ede nomor 424 ayat sada dohot ayat 4. Ade sa pama
Nuria nahinahulongan di Tuhan Yesus Kristus, di bagasa perdalanan di ngoluta, manipat minggu nasalpui, tung macai gudang dodo sadohot, hasalata, na tinutun, manakso tinutun, maradopon akadongata, keluarga, tarlumubi maradopon debata, alani tapauduk jala tapaserep marohata, tasol lima rohata dijola di tuhata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang, hodona patupahon hasesani dosa dihami, halak nadangolon, marhite-hite anak kaholongan di roham, say asima roham dihami, akkana mangarsakot dosa nami, say sahapi matubagas sarohanami, hasesaani dosa nami lehom matuhami todimna badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asahot rohanami marhapor seaon, laho manggotapon nasa dosa doho roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tua sisani dosata, songonodo hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan loja jalan asorat, asa hupasonak kamu, jako kamu maaugaku, marguru mahamu tuau, aina labok doau, jalana serep marroha, asa dapotan hasonangat todimuna, ay labok do augaku, jalan yang do doho nahu papor saton, hasangapon ma di debatana di Gijang. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Tapuji Tuhata marede hita sen buku ede nomor 334 ayat 1 ayat 2. Patik ni debata dalam tunggulu nai baru di minggu tasadarion, di mana di enet sian patik perjulu sahatu patik paupaton. Songonom ma didok disi. Patik perjulu, audo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi maraku pau bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi gana ommu, jalan dang jadi sumanommu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, roni na di bagasan aik na di torun di tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon kuar di debata, yanggo so ture dalanna, ay hona uhumna do sogot akan namar sineyang di gowarna. Patik paupaton, ingot tamuma pabariahon ari minggui, dina onomari maulahamu nasa siulomuna, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan di Jahoba de batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposob boru-boru, rodi pinahammu, rodi pangisi ni hutani halape, namang ibati hutam. Aidina onomari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do, umbahen na di pasu-pasu debata, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Ima sahatna, rak mahita mangidogogo siatu hata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulaho na hubartu patikmi. Amin. Tabigema puji-pujian senkor ama. Oh
Tapuji Tuhan ta marede hita sian buku ede nomor 202 ayat sada 1 ayat 2. Tidakko maha porsiao tai, songon na hina tidakko di dongata saha porsiao di portibion, rak madok mahita. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na sohatu dosan, nama nopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tidubuan ni si Maria, na gabi-gabi setot di parbadia, adora sohabuan, ido tuhata, nama nao na bernit, di panghuman ni silatus, nama te tarpajal lo ibawana di hau pinor silang, jala tuat tubana toru dung ditanom, na mulak mangulu di aripatuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul di siamu di debata Jehova, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibadah pa imamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea di todi parbadia, jala adoksa da huria nabadia, huria hatopa di halak Kristen akka nabadia, dohot di hasesa di dosa, dohot di hatai namadok, mulak mangulu dosogo dagi ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian jana kota PP GKPI Pamen.
Tapi gima tabahan ni titing akan namasa di huriata sadarion. Tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan na Saminggon. Harjolo na modding. Na di hari Kamis 4 Mei 2020 nunga jumolo di alap tuhatta Rendi Hutagalung tutup usia umur 1 tahun. Anaknya mata Rudi Hutagalung tu inata Purnama Borusilaban na maringanan di Jalan Jamin Ginting Gang Serasi masuk sektor Sada. Jala duka luar mingguan non di Patupa Huriatta do pangapulion tutonga-tonga ni keluarga. Na paduahon, na sorang. Na di hari Selasa 2 Mei 2020 di basa-basa Tuhatta do sada danak boru di keluarga ni Amata Oliver Hutagalung tubuh ni inata Reni Gita Puspasari Siregar na maringanan di Jalan Bunga Cempaka 11B masuk sektor opat. Na patuluhon, padidion na badia. Dari Kamis tanggal 10 Mei 2020 toho di pesta hari hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus di Patupa Huriatta do padidion na badia tuaka danak. Jala di Patupa do parguruon tuaka natoras ima di hari Selasa 10 Mei 2020 na maringanan di ruangan konsistori ni Huriatta masuk pukul 10 pituip manang pukul 5 botari. Na paupaton festival kur di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2020 parsido do yak kay anak kota PPS tong nokta bereng nak ganing mari di nasida di festival kur na di Patupa di Metodis Charles Wesley di Medanon. Saya tatagak koma nasida asa boy gabe sada pasu-pasu di tonga-tonga di Huriatta jala laho pasangapon guarni di bata marhite-hite festival kur na di huton nasida. Na palimahon ima pertemuan ni PHJ padita dohot ti musik asa tota sude akapar musiko do paredeo di Huriatta ima di Patupa hari Rabu tanggal 10 Mei 2020 maringanan di ruang konsistori masuk pukul 10 wib manang pukul 4 botari. Ima tikting na masa di tonga-tonga ni Huriatta di bagasan na Saminggon. Lao manumunomo hata ni Tuhatta marede ma hita.
dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramuti, hati-hati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita salhuna. Di hamuna amanami do tinanami na hinaholongan di bagasan gowarni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan mingguta sadarion tabigi maju hata ni Tuhatta na di enet sian sada kronika 10 ayat 20 tolu sahat rodi ayat 20 alu dohot sada ojahan didok edehom majahoba ale sadok tanoon. Edehom majahoba ale sadok tanoon. Songonom mahata ni Tuhatta ridok disi tatangi homma asa hujahaw kami siang juloon. Songonom madidok. Edehom majahoba ale sadok tanoon. Baritahon hamuma hatuaonna ganup ari. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni halak perbegu hamuliaon nai. Ai di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akana binahen nai. Ai natibuldo Jahoba jala tamasi tutu pujion nasokal do ibana mengatasi sude aka debata. Ai aji-aji do sude debatani aka bangso parbegu. Alai anggo Jahoba naung majadihon aka langit. Hatongamon dohot hamuliau di jolona. Hagogo dohot hinauli masa di bagasan habadion nai. Hamu ale aka margani aka bangso. Sailehon hamuma tu Jahoba, lehon hamuma tu Jahoba, hamuliaon dohot hagogon. Ido sahatni hatani Tuhatta. Huriani Tuhatta na hinaholongan di bagasan gowarni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus. Ahado na manosoi manang memotivasi si Daud laho manuru si Asap dot akahanggina lao mamuji debata di bagasan edde puji-pujian. Manang molo suku-sukunon di honaho tuhita di doksong non hira-hira ahado manosoiho marede tuadoban ni debata. Alana bodoh hita marede karena berbagai motivasi dohot alasan di bagasan perngulunon. Boido sasahalak marede di bagasan perngulonna alami manghobina marede. Boido jolma marede mana kita marede alanau kewajiban. Songo kita begitu masuk marede. Di perdalanan ni ibadai marede. Di ujung ni ibadai pe marede. Tangong na sumarede di si. Jadi mulo adong di tonga-tonga ni ibadah dang marede bana nga marede di gereja kecuali nama tukolo ni mana marakola di hono nate. Alai mulo hom di bana siar na masuk tu haruar marhua maroi bana tuson. Jalaboi do halak marede di bagasan perngulunna dada pola na niojar di manang motivasi nasitong alai ala songun na tabu yedeho ni mana? Yedeho di kamar mandi, yedeho dia. Pokoknya marede di mana? Alai nagabe suku-suku salinai ahadona memotivasi si Daud, si Asap dota kahanggina marede lao mamuji pasangapon goarni debata. Apakah karena Daud memiliki potensi
yang luar biasa tentang musik dan nyanyian. Dan juga asap, yang salah satu pada saat itu adalah kelompok bernyanyi. Makanya diajak puji ma Jahova marhite edde puji-pujian nang dohot aka parhinaloan. Jadi kotakas do onta boto jala tatusi asa bui sasitong na bui mangedehon edde puji-pujian ni tua dopan ni debatang. Alana boy dohot barang pasti dohonon, tidak ada orang yang gagal menyanyikan lagu rohani, tapi belum tentu dia hidup di dalam hal rohani. Ala yang gohalak na mangolu di bagasa partodion, nunga pasti bei mangedehon ede partodion, nagabe hamuliau kasangapon di goarni debata. Alai di dogma di bagasa tikion, na memotivasi mendorong si Daud nang doh si asap da dohot kahanggina lao marede tua dopan ni debata di dok di bagasa tikion ima ala nauk sahat hata ni debata ima poti ni debata tutonga-tonga ni Jerusalem oduna mendorong. Nasida marede patu begehon edde puji-pujian ala nauk pajupang doho debata di tonga-tonga ni Jerusalem. Ido alana didok di bidu saplonom ayat sada. Jadi dung masuk di boan nasida poti ni debata di pajongjong di tonga-tonga ni persitongan ni udung-udungi langsung memuseng didok di hatani tuhatta di ayatna papituhoni ima didok disi diari nasa sadai apala parjolo didok si Daud mamuji Jahova marhite-hite si asap dohot akka hanggina marhite-hite edde dohot akka parhinaloan. Jei molotai dehon edde puji-pujian alaidang jolo pajupak kita dohot Tuhani boy doi edei holan pasobu-sobu di roha manang boy doi holan pelampiasan ni akka potensi do nadong di hita alai setiap halak nauk pajupang doho debata di bagasan hatana didok di bagasa tikion ikom mangedehon edde puji-pujian dohot mamalu akka parhinaloan tua dopan ni debata. Alanita sukum bajo kita ganuk mersada-sada di tonga-tonga ni bagas joron. Ketika kita nak memulai ibadah dohot edde, terus edde, bahkan kurang akakor nakingan. Kira-kira apa yang memotivasi kita untuk menyanyikan itu? Adakah karena sudah berjumpa dengan Tuhan? Adakah karena kita sudah bersekutu atau sudah menghidupi firman Tuhan di dalam kehidupan kita? Jika tidak, pujian yang kita kumandangkan itu bisa hanya menjadi kesombongan dan menjadi egois dan komersial di dalam kehidupan kita. Nggak pasti, Bu. Tapi dikatakan, pujilah Tuhan. Nyanyikan nyanyian bagi Tuhan karena telah firman Tuhan telah tinggal dan diam dan diimani di tonga-tonga ni parangulunon. Alana masai takas do idok hatan itu hatta di bagasan tikion ima poti parpadanan namarisihon hatani debata atau kedua loh batui ketika tinggal di rumah Obed Edom selama 3 bulan. Dikatakan di situ bahwa Obed Edom doho sude keluargana doho sude pangisi ni bagasna di pasu-pasu debata turun temurun. Jadi bernyanyi itu adalah respon kita karena sudah berjumpa, karena firman Tuhan telah nyata dan berkuasa di tengah-tengah kehidupan umatnya. Dan itulah yang mendorong kita pada saat ini untuk bernyanyi kepada Tuhan.
Firman Allah itu telah menjadi daging dan tinggal di antara kita. Itulah yang membuat kita harus bernyanyi, bersyukur, memuji Tuhan di tengah-tengah ni perngulunan. Menurut tamunan waing marlapa atat dobe hatani Tuhanot tajaha tabigi dohot tatu si di bagasa tikion. Adong sada kesaksian na mengisirati pita, taringot tu peranan ni hatani debata, dot ed puji-pujian. Di tiki kami melayani di GKP di Pekanbaru, adong do di sisa ada rumah rehabilitasi. Nah di bagas holan akan nagila do, dangong di luar ni. Na mengasuh sada ama do sada ina. Alai inaon mantan sian nagila. Jadi waktu hampir digilir do aka pelayan melayani di tengah-tengah ni aka nagilaon. Jadi ketika kami pertama di Jawa tu sih jujur mak di bagasang ulun na paling ubora turasa mengadupi jol managila mak. Alana di halak Batak aung do nasubuh sialo tulu ate. Danak ina dohot na naritik. Ayo betong ipalal hor naritikin na deh. Gero di ban naritik. Jadi ketika au di jodoh si marjamita botul-botul pergumulan doa. Ai boado tu habe no marjamita naritikon. Sedangkan karena normal tidak terjamitan nuai. Itu kan. Lalu saat memahami dengan anon sekaligus memberikan bantuan doakan asing. Jadi husukum na mengasaun, na mengasu nasida. Amang si purba inangi baru si regar. Dangong dokter resort. Bapak kon hokal hina dua do manggu berarti. Dangong dokter na ibadisi. Jadi aduh hamu bapak malu penuh dangong dokter niko. Jadi do ina taima ala au piamang mantan nina gila do au. Jadi na pamalupon na memulihkan jolma akan adong dison, dake hubut dokter, kecuali terluka do dia. Alai holam marhite-hite hatani de batado, dohot ede puji-pujian pamalupon nasida, jalau pasti ho domang tempo 10 bulan, amulak 27 bulan nabi. Inaraku. Hebat ni hatani de batado hot ede puji-pujian. Jadi narohaku pada saat ini. Ama hak Tuhan nasi mazurham pakai mau lau menjamitai akan naritikon. Nah normal peneng jinamita repot tiba, apalagi menariti. Duksa malitongatongan ibadah kubereng manasida mekel tanpa sebab akibat. Maka tatait, aduh lamsongon na goyang mah perasaku bersahati. Wah dan Tuhan, so tu menon asing-asingonin neraka. Hapengan ketika nasida mulai marede. Mulai mabegi hatan ide bata, kubereng mabuhin ina sida, langang buhin naritip be. Minar sudi. Jangan ngong ributi. Lalu marjamita ma. Itu kon pengasunam ma. Mardalani ma amang, itong atongan na sida. Bamul songon na, lomor hani amang, tertopuk tangkurung na. Halo, apa kabarmu? Jemulu tu paru puat dohonom ma, apa kabarmu say? Memang itu mekelot to. Memang dakon na normal dihaholongi, buy marlas niroha, naritik pimul dihaholongi, las rohana. Jadi mau larong na normal, nung dihaholongi dan las rohana, berarti gila ba na sinda gila naking. Jadi marjamita mau, mardalani. Topu mau sada paru puan baru Cina. Itu baju kuna pas memakai baju na botarau. Cantik kali baju musai. Ina doa. Itu mangakak doa. Alah na pikir sutung ijanggolau neraku. Ima jorupani aku disi. Alai duku paruhau manasida nama redei dohot nang mabigi hatan itu hani semua wajahnya pada saat itu sangat luar biasa.
Jadi mula dong do perupani hita naung maredde di bagas atikion, naung mabege hatan di debata, sai kariting bohim mulak sang garejaon, dang binoto mang nei sebeho. Alai setiap perjumpaan dengan Tuhan, setiap hatan di debata, nauk tajalo jala mangulu di bagas pernguluta, didok ikut dibuan ni do hita, marlas ni roha, marulu polo tuadupan ni debata. Idualana didok di bagas atikion. Di hamuna amanami do inanami edehom majahoba ale sadok tanon. Dan memang puji-pujian itu mendatangkan mujizat yang sangat luar biasa. Dan jika itu didasarkan kepada firman Tuhan yang mengatakan songod di Pesalmen 24 ayat 2, 22 ayat 4 edok kodison, aina badia do anggo Jahoba na marhabang sado ibana digijang ni aka puji-pujian. Allah bersemayam di atas puji-pujian orang yang benar. Paya kuma marhabang sa ibana itonga-tonga ni saluh. Jadi Allah itu setiap orang yang sudah berjumpa dengan Tuhan pasti bernyanyi dengan Tuhan kepada Tuhan. Setiap orang yang berjumpa dengan Tuhan pasti mengalami kuasa kemurahan, kasih dari Tuhan. Karena Tuhan itu adalah yang menjadikan segala sesuatu di tengah-tengah bumi. Aibana do sitok palangit, tano do laut do nasa isina. Bahkan adok sada perpunguan na mekmet. Nasida mangguari perpunguan non adalah persekutuan pelepasan. Dangau pola perjamita di halakon. Alai na di benda sida holam mangedeho puji-pujian dohot majahon hata di debata. Songot tuna dari nakingan. Jadi ala songon na tertarik kau tikini mamerengon doho mau panoton. Memang ada piga-piga na keserupan narotu persekutuan non. Bahulan itu. Maredde na sida edena hola sado tikini kumenang bersama Yesus Tuhan. Maredde martangi yang nasida batu geo katan debata sato ngajom nasida na maredde martangi yang do mabiata debata belu bukan kesurupan. Apa ngot sipata uli tong-tongan ibadah kesurupan ate. Wah don darwa sipata. Salina eta sukum majohita di bagasa tikion. Ketika kita tadi bernyanyi kepada Tuhan, pertama sampai naik pengkhotbah ke altar ini, marhiti-hiti ahadho maredde tu arupan di debat. Apa yang mendorong? Apa yang memotivasi? Itulah menentukan kuasa dan kemurahan Tuhan itu terjadi di tonga-tonga ni ngulun. Alana nungedok ede puji-pujian ni ima ede nani halomohon ni rohani debata jala debata rade marhabangsa diginjang ni saluhut puji-pujian na denggan dohot naune di bagasak kaporseaon tu debata di bagasan Yesus Kristus. Raido mendorong huriatta di sude ibadata yang paling banyak mendominasi adalah ede puji-pujian. Puasa. Ala memang marhite-hite ede boido hita laho papatarhon dohot mengungkapkan saluhutna akan masa di mulutta. Yado hamuna mulu di perpestaan lau mahatup pakate. Awani hata kasubereng memang di baru sehali. Jadi sekitar nusimaon arung matong naritik. Itik kiperjolo di edeho di nama radio di tonga-tonga ni pestai ikon gadis Melayu nina hopohom dope naritikon. Dang manggui tibana. Alengo kanatorop namar niang na momokpe ngahehe pamatang na murdoti lau mangedehon gadis Melayuon. Itu kan? Bahita beda. Ayang wedeh do tikina majalangi hita disi kasihnya seperti sungai na song manggui badanon. Aleho dia dehon gadis Melayu baik terhepot do hita mangurdoti do sude. Namo mo namar niang sude. Dang hita
tapak tadui, tapak kilalaho durai. Alai pada saat di bayam ma edde atu kerja edemi inna kana majalangom marupani di bayam ma dikini marolopolop to dikini na lasbui jong dari tigon mangedehon mangurdo tibana do tibana bah ido ti dari tik bebeng budo mangulu di bahen edde partot dihon tuado pani di bata. Kita suka bima di bagasa tikion, roha pikirata di bagasan obason. Alana nunga didok di bagasa tikion, molo marede behita tuadopan di debata, ima patuduhon bahwa saluhut huaso na adong di tonga-tonga ni portibion nunga di taluhon. Alana di hati dakon haporsiot taru nama dok, saluhut aji-ajian ni debata ni bangso parbegu, ala yang go Jahoba nama jadihon akka langit hato ngamon hamuliaon di jolona hagogodo tinauli masa di bagasan habadion. Jadi dipastikan halak nang mangedehon kuaso dohot gugun di debata di bagasan parangulonna dakya bi susah dang marsak be dang apatis be di basang nguluna ai porsea debata na manopa langit dohot tano lau dohot nasa isina dohot nama jauhi tadi bagasa tikion radiro ibana papatarho kuaso dohot guguna siat tikion dohot tu arina nengro iduala kon edehom ma Jahoba puji ma Jahoba pasangak ma Jahoba. Jala didok di bagasa tikion dijuk musik kita di bahasa ikon maredehi tadi jauh dia dopan di depata bahasa pasa ma pilihan murangin nate ala yang go jami tahun edehom tu Jahoba edehom ma ibana di tonga-tonga ni saluhuna akka bangso mangihutun hatan itu hatta adong tolu alus nama cayarga jala rikot naik kota pahami asa marhite-hite edde puji-pujiani botul-botul tari dari si huaso dohot guguni di bata. Na parjolo didok di bagasa tikonima asa sahat barita haluaoni tuliat portibion ganup ari. Jadi memang eddeisa ada sarana yang paling efektif, yang paling luar biasa untuk mengungkapkan iman, mengungkapkan pengharapan, mengungkapkan kasih, bahkan mengungkapkan kuasa Tuhan di tonga-tonga ni parangulonon. Jala eddei begitu cepat untuk didengarkan dan juga sampai kepada orang, apalagi di zaman tasunarion. Holanadong edena populer, bodoi tersahat tu ujung ni sude medanon marhite-hite aka mas mediata sehingga banyak orang terberkati. Jadi tudus nomor jami terong go edde. Namang dehon edde puji-pujian ni. Alana bodoh kita teh dehon edde puji-pujian dang marlapata tu kita. Dongan nama bege gabe. Nakik kubir kami gurang do kagum tu edde ni PBT. Au pe kagum doang. Ini. Kita bangun sing dirjenai atras songon nama lo mangurdo tate. Dak pula gugurdo nene analai di simate. Alai suku-suku majuno ain. Hona do turu hamu edei mana kolak kami do hona. Mau lihat ma mulo hona ba? Anggo so hona agai perga usita kan. Nakibi parai kasu gereng. Turin na boti tu pipi. Au be sonorokin. Lasirah aku mabigi. Alai apakah itu nian karena sudah berjumpa dengan Tuhan atau semata-mata hanya dengan keahlian. Tapi dikatakan bernyanyilah kepada Tuhan karena kita sudah berjumpa dengan Tuhan. Bahkan nian itu coba kita lihat di Alkitab dikatakan melalui nian-nian kuasa setan dapat diusir. Contohnya ketika Daud memainkan kecapinya di depan
Saul. Dikatakan roh setan meninggalkan Saul dan roh Tuhan hingga pada Saul. Makanya Saul mengalami damai sejahtera. Songon nakim masa sitonga di hatani tuhatta na di Kolose tulu ayat 10 gugum mahatani Kristus maringanan di tonga-tonga muna. Mardonga sadok hapistaram mahamu masih ajaran masih paingotan marhite-hite akka edde pesalmen edde puji-pujian dohot edde partodion edde hon hamuma debata di bagasa rohamuna marroha hamolateo. Ini sungguh luar biasa. Halak nasob maboto maredde pe di hari kotor do mabigi edde. Aurak ko boto maredde, pola parinde ko sudah sering. Alai na lomor aku mo bege jolma na maredde. Ma peranan dia. Jala dak pola rasala do horon anggo hita tikia manamara ngolutta tadok do Jesus ngolu ni to dikku hodo haporo sakku. Alai mulu gagal hita banga kana poso itinggal ho kalle mu ho edem gabiro kan dang Jesus ngolu to dikku. Sakitnya hati ini, sakitnya hati ini. Jadi dia mendominasi di kita kan. Alayo dudau. Baju pakeroh debata, edehom debata. Dabo madisilas ni roha, dabo madisiolopolop, dabo mahuasona, bakat dabo do disisa luhunda akan napinar sitam di tonga-tonga ni ngulu. Bahkan ketika umat Tuhan menghancurkan tembok Jericho, hanya bernyanyi mereka dot memalu perhinaluan. Robo do temboki jalaga orang nasi dia rupan ni debata. Makanya dehom mapuji-pujian ni do lingga. Asa patar disi huaso dohot gugu ni debata. Baru napa dua hom museng do di bahasa tikion. Asa tapa jojor hamuliaon ni Tuhani di tonga-tonga ni aka perbegu. Awaduk sada pengalaman na hubereng di masa SMP au dohot SMA. Sian keluarga nami adong 10 kakak nagai agama tetangga. Alai setiap panen seroma tu hutan nami, sia sidipuan lau mengalap gogo ni haumana. Jelas saya dijabuna mi dona sida. Jadi pada saat itu mabeni bagabe songon tersonggot saya di deho bapak nami do ala situ ibana. Yesus ngulu ni to dikku. Holani udah dehoni mana tia borngi do tia manogot tangok siani. Alami yang bapak birak boleh bawa temari deh, holani bawa tiba nede. Ala situ ibana, ya dehom mai. Jadi sampai 1 bulan 2 bulan di BG akak keluarga nami on deon. Ba arong ma 2 sang gelengaon nah hafal dia deon. Baru dokoni mana ma buasa opung. Mulu hedehon ede Jesus ngolu ni to diku labokiro aku. So nakiro ako. Bakatabu amoro binne mana. Jadi idok kono tu ima tahong edehom terus. Asai pekelalah hukum se. Saya dia dehom. Akhirnya di tahun berikutnya ngalancar hiebe anak ni keluarga namang edehon. Romai mana usik tu tanami tau paduahon tong mangalapahanon. Gugu di hau manaon. Ulam mangalapi di mana. Doh mamusengnya anak kono. Pada saat itu langsung go didokon anak ni keluarga namion agawi Kristen no maau. Ala nadang au songoni edde di hami. Ala di hamong edde molu hedde honi sona kiro haku. Molu hedde honi posro haku. Molu hedde honi gabe hupakilalahon ngoluku dak sia-sia itong-atong ani perngulunon. Jiholan edde rumah bayan keluarga nami adong nuaheng gabe ono palak yanak kon di keluarga hon magabi Kristen benasida. Tinggal mehutanami. Imaju hebat niat detau nate. Aleo isukum manang nuang dito tuita ganuk merseda-seda. Dia mengurangi jabutan nuang lagu-lagu rohani mang lagu pop. Cukup dia teh. Nah, itu dia mengurang nuang dihita di jabu stabe. Lagu pop do mang lagu-lagu rohani. Nah, ikut takui do di tonga-tonga ni portibion alat yang paling menghibur. Hola 2 berkami noeng molodang edde ba tukang lawak.
Ini jauh nuai. Di sudah na masa. Satu istana presiden pe, na di jauh dang ustad bedo pendeta. Na di jauh aha, parede. Na di jauh tukang lawak. Wah, ada pengaruhnya denamin wangin naroha. Padahal dikatakan di sini, edehom majahuba ali sadok tanon, pajojo rasin nirwana di sini. Adong dosa de mungkin kita bawa dia. Ale orang ujung-ujung nama urok kita. Ai hodo Tuhan pargogo dia. Diri kan? Jadi orang kalian siapa majo? Ai hodo Tuhan pargogo dia. Usah ada dotol. Madok koni pengamol kita kan? Saya lihat jo. Ai hodo Tuhan pargogo dia. Akalan sima saya ada tolu. Baima, lausong na begitu ge peho na merdalani. Doma, ai horo Tuhan pargogo dia. Databu dero hamuna. Alai hiama hubay no tu Facebook sebagai status. Ai horo Tuhan pargogo dia uniku. 350 merespon, apa masalah mang? Apa masalah mang? Apa masalah mang? HP kapor siaok bruna hubaturu, marhite-hite de, ai hodo Tuhan, pargogo di. Itu konim parpesal medis. Sudah. Ai hodo Tuhan, pargogo dia. Ai ibana do napuna hagogon, ibana do napuna langi do tanlo na sina, dangarong na boy mangatasi ibana, siya saluhut na adong di tonga-tonga ni Portibion, alani edehom maimana di sadok gulmin ni ngulum. Napatuluhod jala parpudi di dok di bagasat tikion ima, asa hatongamon hamulyaon dohot hagogon ni debata sahat tuliat Portibion. Sahat tuliat Portibion. Jadi kita halak Batak termasuk gosa sitong na parede na luar biasa. Bahkan halak Batak di dia pe begion sahirana rohani do. Sahirana mangul siya partodio pe. Dia bersihan arong siku de tuak. Alai mulununga jam saya ada ubege. Saya dia dehod do ede partodio dusi. Tu dia hodung mate honin. Alay nga jolo dino mahon. Iya. Asing nay hamoni naraku. Satu ko detu wak behami mari de partodio do. Alirang mangulu di bagasan partodio. Bahkan halak Batak bimarjuji edehod bede. Pas Yesus ngolu ni todik pinne mana do. Alirang ni bidot kita. Nian itu menjadi sambutan kita, respon kita ketika kita berjumpa dengan Tuhan di dalam firman-Nya. Makanya edehomma jahuba ale sadok tanon. Jala ima jauh-jauh tu hita di bagasat dikion. ICP hita di bagasat dikion. Sian namanya satu nama gorang. Satu lansia di bagasan obason. Sada manareko di dok pabuan au pajupak kita do tuani. Edehom maimana. Pasanga bibana. Patipu libana. Di sadok nguluon. Alanu ngedokon. Debata nunga sorang di tonga-tongata. Marhite-hiti hatana. Jala maringana di tonga-tongan hita. Edehom maimana. Pasanga maimana. Sadok marhite dede do perhinaluan di sadok Portibion. Bahkan adong do pihasa ada nonya pendeta. Na umurna siap 5 tahun lang lupaw. Itarutungon. Ngasap 5 tahun di Podoman. Sap 5 tahun di Podoman. Jadi ketika berjumpa kami na pertama dohot inangon, saya selalu direkoni mana, dangarong nabu behu pasahat Tuhani, pajubang dohot tuamang. Jadi ya masih patobot tenang, maret di majo hita. Jadi kota dehot do edei, lau dohot lamulak. Mungkin di son adong do dua kainong nami ate, tadi ta inang sepautar dohot amasi naksimorat. Nonya pendeta Immanuel. Ah itu. Jadi mulo dia dehoni mana edehon rap dohotita hira na sodong go sahina nak pemersahi di bani pudumani. Wah. Na hebat binangon ngeraku.
Jerong mamakatahong musay nga nakana di sini. Ba ima kesaksian di piga-piga anak buru may tuhami. Inangi daw ba mang mululay ba tu si majalo tangyang saw-saw do jari ninna. Dia bukti na niko. Auma, nga 10 tahun na bergumul asarorok kapun ni mana. Tanggira raw ini mana. Habing lau mau mendapot to ninangi. Ibu rumani. Ya pehom matangan na tu si majujuku idokom ma pos maroham taunon. Ro no marokak muninna. Itang yakon. Ro. Ale kuncina na maredde ma. Maredde duk saat, ba maredde lang mula. Heba do habik pengmaru ni hediok kabengan. Mabay pos ni roha, mabayan waso ni dibata, patar di tonga-tonga ni ngulun. Alani do di jou paredde mahita saluhukna. Dak pola baga ni suara mina pinangido ni Tuhani, dak pola kualitas suara mina Tuhani, dak pola ikon bertalenta hona maredde, alai didok di bagasan tikion, ketika pajupak koro Tuhani, pasti do maredde huturo debata, di sime do tahwaso do guguna, satikio ro di saliling-ling na. Amin. Ngapos bero hari si. Jadi mula-mula kusiang gereja nga maredde ho, berarti minta dan rak pajupak koro Tuhani. Tanggal hom masudi akan amasai. Tanggal ho selalu pergumulan me. Dapot to Tuhani puji bana. De homma Jahoba sian sadok pertibion. Amin martangiang mahit. Mauliate madiho ale Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus doho to di purbadia. Naung maju jala paingot to kami di bagasan tikion. Diliho kodo tu hadi hami marhite-hite hatam. Pabua nauk pajupak kami dohoto tu hadi bagasan hatam. Pabua nauk pajupak kami Tuhan marhite-hite asini roham. Pabua nauk pajupak kami doho debata di bagasan Yesus Kristus. Ima naung maringana di tonga-tonga nami. Di bagasan tikyo Tuhan, di paingot to jalai juhodo hami Tuhan. Asa marhite hami maredde puji-pujian maradopoko Tuhan. Alana marhite edde puji-pujian ni tamama hami Tuhan mangidah waso gogom dohot asin roham. Marhite ma Tuhan idaw nami dengan nibasam do asin roham. Pinuji maho Tuhan sahapon ni di bagasan ngulu ni uriam. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita. Dung Tuhan Yesus napunawa, songgok damena biar huang, dari pargono melunai, nasa dosaku lamsai doi. Hata ni debata paboro hatita lau pasahaton pelian tua dupan ni debata
Sian meliaki tolu ayat 10 sonom madidok. Taruhon hamu masitong par 10 ani tu bagas par peopan. Asa adong bohal di bagas jabuku. Jala ujuni hamu ma ahu taringotusi. Ninna Jahoba Sebaot. Manang so kapokku di hamu. Akka padiluan ni langit. Jala mangusehon tu hamu. Gabi maradu marlobi-lobi. Tapasahat ma peliata di bagasan las niroha. Pasahat ma pelihat tahun tua dupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang
Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Jalamual ni nasa ulibasa na mauliutus. Husob bahok kami ma siyan na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Molo tungadong tarsebahok kami tuho. Nasiat tanga muhyad doi hujaluhami. Ayaha mahami. Ubahen na tarlehon hami manangaha tuho. Asi maroham. Jalo mapilianong gabi wap na usus di julom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asau pakai hami piliano pati buluhok karajomu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni seleho-leho midihami. Asalam gergir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami nari banua gijang, sai pinarbadia maguarmo, sai Roma harajonmo, sai saut malomo ni roham di banua tongaun songon nari banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sei sama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sadame jaluhamu maha pasu-pasu sia Tuhan de bata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahamu di sodakon Tuhan de bata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu di dopakon Tuhan de bata mabohina Tuhamu jala di pasaurohom madamena tutodi munabe amin.